Uçaklar, bilgisayarlar, köprüler ve kuleler birer mühendislik tasarımıdır. Bunların hepsinde de bütünü oluşturan bir takım parçalar kullanılmış, parçaların nasıl bir araya getirilerek tamamlanacağına dair planlamalar yapılmıştır. Tabi bunların yanında planlamayı yapan mühendis, mimar ya da tasarımcıyı da unutmamak gerekir. Peki bir şeyi dışarıdan gördüğümüzde tasarım olup olmadığını anlayabilir miyiz? Doğru işleyen mühendislik sistemlerinde bir dizi parça birleşerek tek başlarına yaptıklarından çok daha farklı bir fonksiyon gerçekleştiriyorsa burada bir tasarım var demektir. Fonksiyonu meydana getiren parçaların özellikleri ne kadar fazlaysa teşhis etmeniz gereken tasarımın delilleri de o kadar çok olur. Çeşitli sistemlerde bunun örnekleri rahatlıkla gözlenebilir. Mesela bir saati düşünün. Zemberek, dişliler, akrep, yelkovan ilk akla gelen parçalar olacaktır. Hiçbiri tek başına bir saatin yaptığı işi yapamaz. Hatta hepsi bir arada olsa ama tek bir tanesi eksikse saatiniz yine çalışmayacaktır. Mühendislik tasarımlarını genellikle mekanik objelerde rahatlıkla gözlemleriz. Oysa etrafımızda yapay olmayan doğal tasarımlar da çok fazladır. Denizin derinliklerinde içinde solunum rahatsızlığı çekmeden, üşümeden yol almamızı sağlayan bir denizaltı nasıl bir tasarımsa balık da bir tasarımdır. Yüzerken sudaki eriyik oksijeni kullanmasına imkan sağlayan solunum sistemi, suyun içinde yukarı aşağı hareket imkanı tanıyan hava kesesi, ilerlemesini sağlayan yüzgeçleri, suyun içindeki titreşimleri algılamasını sağlayan özel duyu sistemi de bunun birer kanıtıdır. Balıkta da bir saatte ya da denizaltıda olduğu gibi her birinin asli bir görevi olan çok sayıda sistem ve parça vardır. Bu parçaların hiçbiri kendi başına balık olarak adlandırılamaz ve eksiklikleri durumunda da balığın hayatını sürdürme imkanını ya zayıflatır ya da hepten imkansız kılarlar. Tasarımcısını doğrudan görmemiz ya da tasarım planlarının elimizde olmaması balığın bir tasarım olduğu gerçeğini değiştirmez. Biraz sonra izleyeceğiniz filmde bu açık gerçeğin kanıtlarından yalnızca birkaç tanesini göreceksiniz. Filmde konu edilen mühendislik tasarımları bazen bir canlının gözünde, bazen bir zürafanın dolaşım sisteminde, bazen de bir kuşun kafatasının içinde karşınıza çıkacak. Bunları inceledikçe bir yandan canlılığın tesadüf eseri ortaya çıktığı iddiasının nedenli büyük bir yanılgı olduğuna da şahit olacaksınız. Öte yandan bu mühendislik tasarımlarının nedenli üstün bir bilgiyle yaratılmış olduklarına tanık olacak ve böylelikle Allah'ın kusursuz yaratışının delillerini göreceksiniz. Nitekim Allah'ın bu kusursuz yaratma gücü ve sanatı bir Kur'an ayetinde şöyle ifade edilir. O Allah ki yaratandır, kusursuzca var edendir, şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir. Çok farklı dallara ayrılan mühendisliğin amacı, insan yaşamını daha konforlu, daha güvenli hale getirmek ve günlük hayatı kolaylaştırmaktır. Köprülerin güvenliğinden ulaşım araçlarının konfor ve hızına, evde kullanılan basit mutfak aletlerinden savaş teknolojisine kadar insan hayatında yer alan pek çok detay mühendislik tasarımlarının ürünüdür. Bu tasarımlar, eğitimli ve deneyimli mühendislerin yıllar süren araştırmaları, birikimleri ve çalışmaları sonucunda ortaya çıkar. Örneğin kullandığınız buzdolabı bir mühendislik tasarımıdır. Televizyonunuz, müzik setiniz, elektrik süpürgeniz, arabanız, bilgisayarınız, endüstri makineleri, uydular, uzay mekikleri. Bunların tümü ince planların ve hassas hesaplamaların konusunda uzman çok sayıda insanın iş ve beyin gücünün ürünüdür.
Tıpkı bizim hayatımızı kolaylaştıran bu tasarımlar gibi doğadaki canlıların bedenlerinde de sayısız mühendislik tasarımları bulunur. Şok emici mekanik tasarımları, özel güvenlik tertibatlı pompalar, enerji dönüştürücü hareket sistemleri, kusursuz optik tasarımlar, zehirleri etkisiz kılan kimyasallar, bunlardan sadece birkaçıdır. Canlılardaki bu mükemmel tasarımlarla teknolojiye paralel olarak gelişen insan yapımı tasarımlar karşılaştırıldığında ortaya şaşırtıcı bir sonuç çıkmaktadır. Tasarlanan ürünlerin hemen hepsi doğanın birer taklidi olmaktan öteye gidememekte, hatta çoğu zaman canlılardaki üstün tasarımın seviyesine ulaşamamaktadır. Küçücük bir böceğin, bir balığın ya da bir kuşun vücudunda insanoğlunun planlayabileceğinden çok daha üstün tasarımlar bulunması tek bir gerçeği bize gösterir. Canlılardaki mükemmel teknolojiler yaratılmış olduklarının delilleridir. Allah bir ayette şöyle buyurmaktadır. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? De ki, Allah'tır. De ki, öyleyse onu bırakıp kendilerine bile yarar da, zarar da sağlamaya güç yetiremeyen bir takım veliler mi edindiniz? De ki, hiç görmeyenle gören eşit olabilir mi? Veya karanlıklarla nur eşit olabilir mi? Yoksa Allah'a, O'nun yaratması gibi yaratan ortaklar buldular da, bu yaratma kendilerince birbirine mi benzeşti? De ki, Allah her şeyin yaratıcısıdır ve O tektir, kahredici olandır. Bu filmle amaçlanan da, doğada milyonlarca yıldır aynı şekilde var olan mükemmel mühendislik tasarımlarını bir kere daha farklı bir yönden gözler önüne sererek Allah'ın sınırsız gücünün anlaşılmasına bir vesile olmaktır. Ağaç kakanlar yuva yapmak ve yiyecek bulmak için ağaç kabuklarına seri vuruşlar yaparlar. Bazı türler bir saniyede 15-20 vuruş yapar. Kuşun iki vuruşu arasındaki zaman farkı bir saniyeden çok daha azdır. Kuşun gagası ağaca her çarptığında kafatasında büyük sarsıntılar olur. Fakat kiraz büyüklüğündeki beyin bu sarsıntılardan etkilenmez. Ağaç kakanın sırrı boyun kaslarındadır. Vurmaya başladığında baş ve gaga tam bir doğru üzerine gelirler. Bu doğrudaki en küçük bir sapma beyinde yırtılma yapabilir. Bu denli hızlı bir vuruşun betona kafa atmaktan bir farkı yoktur. Kuşun beyninin hiçbir hasara uğramamasıysa ancak olağanüstü bir tasarımla mümkündür. Kuşların büyük çoğunluğunda kafatası kemikleri birbirine yapışıktır. Gaga ise çenenin hareketiyle açılır. Oysa ağaç kakan